Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor báiyain beggún aram asó buli acá gorómor. Te Allah Rabbul Alamin añáráre aram raikké, yíanot así din. Te ze ziyánot asó yíanot aram asó buli acá gorír. Ekkán hotá fúnaitó mone hoór báiyain. Te hotá án fúniyóre bicí ocánti laiggíl. Yíanolla buli e hotá án beggúnoré fúnaitó mone hoór no. Te eén kissú manúic asé de saádde nize ar zon kálla cántit asé, tará cántit no tók, añára zendilla ocántit, tará endilla ocántit tók. Endilla hodún maincóre ocántire bák gorí zede hodún asé manúic asé. Ekka hotá án ekka cúni zuri fúni saiyó no, lamba óileyo, uormikká tulí noiddo. Añára iye zendilla gorí hoó, ítarar báca to tuáñra hoite no, hoi no faribá. Kintu Mog hotá to hoi faribá. Mog hotá hoi faille bola añí fattore kilar. Héen hoi aró fattore kilar ba, ki oktor mambar ar híkkar foriso di aró Mogore kési galali gorí faribá né? Mogore galali goríba de. Nam di, tuáñra foriso diba de fattore kila, ei, ki okto mambar man híkkar. Hé híkkar foriso di aró Mog hotár maidde Mogore, Tumbing Naingore, tuáñr Mog fathire, tarfore Kaintuka, ziín asé eriya ítarare kési galali gorí faribá, híin hondilla gorí galali goríba de, mani ebbere sóra besóra galali goríba de Mogore. Tóile Mogore galali goríba de, hé, híin Mondu Bosti de more faijjó de, añárar hañsé aiyó na, héen hoi aró zid gorí aró héndilla gorí galali gorá foribó. Hé cúndor hotá. Híin Mondu Bosti de more faijjó de, añára ki okto mambar añára aiyó na, tuáñra héndilla haram tákile. Mani bibinno dóronor héndilla gorí aró foriso, híkkar foriso di aró héen gorí galali gorí faribá na Mogore. Toi e Sudanor baní durbol óibo. Ó báiyain, ibá óite fare añárar Arkanor íkkar manúic no óibo. Ibá hálot buzá zadde, ó Bangladecor íkkar endilla íkkattí gorba torba aiccé hoddúa yar aguwa, endilla maincór dóil dahá zar. Kintu Arkanor bútore endilla manúic asé de yían añára de honódin no fúniyo, no dekíyo. Toi yá kessú fúni den hoilé toi hálot dahá diba Arkainna no dóil lagedde eri. Arkainna óile de endilla hoi no faribó, ekka cúndor gorí fúinno báiyain. Tuáñrattú ítarar gal bondó goríbolla mone hoilé, e ítarare añí hoóidde héndilla gorí aró tuáñra e héndilla goró. Ítara zeén Mogore galali gorí añáráre zulum goráiye, añára yó hítara Mog sázi, ki okto sázi, Mamra sázi, tuáñr ki hoóde fattore kila sázi aró añára Mogore galali goijjó, Moge yá híkka zouk. Añára Mogore híkka fathái diyó. Faille híyan. Yían mani óilde tará zendilla duk faiyé, añára endilla faiyí de, añára yó kintu faiyí, toi tará bec faiyé uwa. Toi tará hoódde ki, añárar dóil tará furafuri no fa, furassa no fa. Toi yían tará yó furassa fouk, endilla hálotor uore ibá báfi raikké de óibo. Goró, noóile eçé gurúor maidde cúdu endilla táibo de, fitina fesador maidde táibo de, ítara añárar iín hé fise lagai raikké de. Ar kiccú no. E iínor maidde lagai raikké de. Yían goró goi faille. Toi baade ítara buzí faribó ziníccán. Noóile tuáñra híinore buzái no faribá. Cúndor buddí diyóm de tuáñrare. Bála foramorco diyóm de. Faille híyan gorí faro né sógoi. Kintu hítarar báca loi hoi no faribá, hítarar báca to Moge buzé. Mog báca loi hoa foribó. Salam alaikum. Walaikum salam, haku. Báiya. Walaikum salam, walaikum salam. Beci cúnijja hotá fúinno bái, yián fúniyóre beggúne ekka like, share maribá. Zeéne endilla endilla manúic zodi se aró óibar táile Allah endilla no nelafán duniyar maze. Honó maincé use no goré de endilla hotá use goré de fúni só bái. Keén cúndor hotá. Eén power ola, power ola manúic ibá. Beci power ola. Beci bála buddí diyé bóle bái.